Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фыдох Адыгэ ТВ каналым къабгъэдэкӏыу. Псоми фыкъыдогъэблагъэ мы зэхуэсым, Адыгэ хъурей нэтыным, мы зэхуэс етӏуанэм фыкъыдогъэблагъэ. Нтӏэ, нобэ ди темэр, зэхуэсым и темэр, Глобализацэ и ефӏэкӏуэныгъэр, абым дытепсэлъыхьыну мо ди хьэщӏэ лъапӏэ къыдогъэблагъэ ныщхьэбэ. Глобализацэм и файдэр, и ӏеягъэри хэлъщ. Дэ ди лъэпкъым абыми лъэӏэсу щытщ. Ди хьэщӏэхэм мы темэ дыдэм къыдгъэпсэлъэну ныщхьэбэхэ я гупсысэм къыджаӏэу апхуэдэу дыщогугъэ. Къэдгъэблэгъэну дыхуейщ Истамбыл къалэм щыщ Думэнхэ Умит къеблагъэ. Еблагъэ куэд ухъу, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Фэри тхьэразэ къыфхухъу мыпхуэдэ программ зэрызэвгъэпэщам щхьэкӏи. Абы къинэмыщӏа мыбы зэман хухихыуэ дэ къыдэдэӏуэну цӏыхухэми фӏыщӏэшхуэ яхузощӏ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ жызоӏэ. Упсэу пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къуит. Адэкӏи Бремен къалэм щыщи хьэщӏэ диӏэщ, ди къуэш лъапӏэ Дыщэкӏ Эртан къеблагъэ. Тхьэразэ къыпхухъу, Нарт. Тхьэм мыбы мыпхуэдэ ӏуэху дахэхэр щебгъэкӏуэкӏэ ди гуапэ мэхъу мо интернетми и щӏыкӏэми зы Адыгэ ТВ жаӏэу апхуэдэ зы нэтын диӏэу мыбы щыпсалъэхэри дыщыпсалъэми ди гуапэ хъуу ди адыгэ лъэпкъым хуэгъэзауэ апхуэдэу программ дахэхэр ибогъэкӏуэкӏ. Япэщӏыкӏэ абы щхьэкӏэ тхьэразэ къыпхухъу ныбжесӏэнущ, итӏанэ мы нэтыным зэман ищтэу къедаӏуэхэми тхьэразэ къахухъу. Упсэу. Упсэу, тхьэразэ къыпхухъу. Нтӏэ, мы нэтыныр занщӏэу эфиркэм иджыпсту къыдогъэлъагъу ди Facebook напэкӏуэцӏми, YouTube каналми. Аращи, ди нэтыным къыдэплъхэм ди хьэщӏэ лъапӏэхэр фэри упщӏэ фиӏэу щытмэ ди хьэщӏэхэм мыдей къэфтхи фи упщӏэхэри утыкум хэлъхьэнщ. Нтӏэ, мы Темэм дыхэмыхьэу гыщӏэ, фэ фи биографием деж щӏэддзэну дыхуеят. Дывгъэцӏыхумэ нэхъ кууэ сэ зыри жысӏаӏым, фэ фэ къыджефӏэн нэхъ къызощтэ. Фэ фи биографием теухуауэ фи лэжьыгъэм дэнэ фыщыпсэуи, къыщалъхуари дэнэ фи сабиигъуэр дэнэ щыпсэуари, ар псор къыджефӏэмэ, ди гуапэ хъунут. Умит, ди къуэш лъапӏэ, уи дежкӏэ щӏэддзэнт. Упсэу, тхьэразэ къыпхухъу. Иджы а упщӏэм елъытауэ, мо согупсысыжри куэд, куэд жыпӏэн хъуну къыщӏэкӏынщ, жызори. Ау, иджыри сыщӏалэ сэ, апхуэдиз сыгъэщӏа, жызори сыщӏогъуэж пщӏэр. Арати, сэ Узуняйлэ жыхуаӏэм, Тыркум а къалищым и зэхуакум дэт Къэбэрдейхэр нэхъ здэщыӏэ Узуняйлэ сыкъыщыхъуащ. Адыгэкӏэ Къундэтейщ ди къуажэм и цӏэр, Ерэнщхьэр жаӏэ, тыркубзэкӏэ Örenşehir жаӏэ. Минрэ щибгъурэ тхущӏрэ хыхэм сыкъалъхуау итщ. Илъэс Илъэсипщӏ мыхъуауэ апщӏондэхукӏэ къуажэм сыдэсащ, абы сыщеджа, школ сиӏэти, диӏэти. Абы адэкӏэ ди адэ дэ зэкъуэш куэд дыхъути нэхъ абы щедгъэджэнщ, нэхъ щедгъэфӏэнщ, жари Истамбул дыӏэпхъуэжащ минрэ щибгъурэ тху, хыщӏрэ тхухэм дей. Абы яужькӏэ мис мыбы япэрей школ, курыт школ, колледж жытӏэурэ сытми деджащ. Алъандэрэ мис ди адыгэбзэр Истамбул дыкъэкӏуэжа нэужь дыщыгъупщэжами, къуажэм дыкӏуэу дыкъэкӏуэжурэ зэдгъэщӏэжа. Ауэ дыщыцӏыкӏум дэ тыркубзэ тщӏэу щытатэкъым школым дыщыкӏуам. Сэ тӏэкӏу къакӏуэ-накӏуэ ди куэдти, абы щхьэ тыркубзэ сыщӏэ щхьэкӏэ сэ си ныбжьэгъухэм и нэхъыбэм школым дей щызэдгъэщӏащ тыркубзэр. Сэри сахету, ауэ сэ нэхъ тӏэкӏу сщӏэуэ къыщӏэкӏынт зэрызщӏэжымкӏэ. Мы абы къинэмыщӏауэ мыбдей ӏуэху дэлъ хасэхэм яужь дитащ. Адыгэ хасэм къинэмыщӏа нэгъуэщӏ хасэхэми сылэжьащ. Зыпыурэ сэ ekonomi, iktisat жыдоӏэ, абы седжа, абы къинэмыщӏа хьукъукъым и зы лъэныкъуэу adalet жыдори абы деджащ. Истамбул дыщыпсэум дэ ди ядэ и ӏуэхухэми дыкӏэлъыплъуэ дылажьэу дыщыта, абы къинэмыщӏа хуит ди щхьэхуит хъуа нэужь дэри строитель жаӏэ, inşaat жыдоӏэ, абы сыхэта, бизнесым сыхэтащ, Либия сыщыӏащ, Хэкум зыкъомрэ сыщыӏащ. Зыгуэрурэ къыщытхьи хъуащ, щедгъэхьи хъуауэ, ныги хасэхэми дызэрыхэтар нэхъ жетӏэмэ нэхъ екӏуу къыщӏэкӏынси. 1971 лъандэрэ хасэхэм сэ си цӏэр хэтщ, щӏалэ дыдэуэ сыхыхьауэ, ансамблхэм сытхэм сыджэгуу, итӏанэ щӏалэгъуалэ гупхэм саритхьэмэдауэ. Дауэ мыхъуми, Адыгэ Хасэм сызэрыхэтам къинэмыщӏа, Тыркум и политикэми тӏэкӏу сыхэпщауэ, а политикэм епхауэ щӏалэгъуалэ гупхэми сахэта, сахэлэжьыхьа, апхуэдэ хасэхэми сыхэтащ, икӏи сахэлэжьыхьу, икӏи зесхьэуэ. Абы яужькӏэ дзэр къакӏуа нэужь зыкъомрэ гугъу драгъэхьащ, мыбдей 1990-м армэр къакӏуэри, мыстыр политикэр зыкъэмнэр зэрихъуэкӏа нэужь, тӏэкӏу дрикъухьауэ щытащ. Нтӏанэ иджыри хуэм-хуэмурэ ди хасэхэр сытхэр ягъэбыдэжар ӏутхыжурэ мы ӏуэхухэм иджыри щӏэдзэжри, зыгуэрурэ ди ӏуэхухэр дгъэкӏуэтэну яужь дитащ. Истамбул хасэм сритхьэмэда, Дунейпсо Адыгэ Хасэм илъэсихкӏэ сахэтащ абы зэгъэзэщӏэ гупым. Иджыри зыгуэрурэ сахэткъым жыпӏэу официально зыщӏыпӏэ сахэмытми, докӏуэ дыкъокӏуэж, чэнджэщ къызахьэлӏэ, идохьэлӏэ, зэӏущӏэхэм зыгуэрурэ дыхэтси. Адыгагъэм щхьэкӏэ зыгуэрэ тщӏэфмэ, ди гуапэуэ ди гъащӏэр дыхьыну яужь дитщ. Упсэу, Тхьэр къыпхуэхъу. Упсэу, Тхьэр къыпхуэхъу. Мэщэлэхьу, мис биографие дахэу дыдэу уиӏэс. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ ди адыгэ лъэпкъым зэрыпхуэлажьэу зэрыщытыр. Эртани фэри къыдогъэблагъэ. Фи биографием дыбгъэцӏыхутмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунут. Къеблагъэ. Тхьэразэ къыпхухъу. Сэри Узуняйла Къундэтей жыхуаӏэ къуажэм Айны Думэн Умит Умит дрикъуажэгъущ, Ораншахир Ерэнщхьэр жыхуаӏэ къуажэм абы сыкъыщыхъуащ. Илъэситхукӏэ абы дыдэса нэужь, дэри къуажэм дыдэкӏыжащ, ищтэ Къайсэркӏэ, нэмыцэмкӏэ, аткӏэ-мыткӏэ. Лисэр, ortaokul жыхуаӏэхэр, ахэр псори Къайсэр щызухауэ, итӏанэ университетым ищтэ Бурсэ, Къайсэр, абдей электроинженерыр апхуэдэу сухауэ апхуэдэщ. Ди Тыркум 2002 пщӏондэ Тыркум сыщылэжьащ. Baş mühendis, şef mühendису апхуэдэу зы фирмэм дыщылэжьащ. Абы нэужьынкӏэ 2002 гъэм нэмыцэм сыкъэкӏуащ. Абы лъандэрэ мыбыкӏэ Бремен къалэм сыдэс сэри. Мыбы ӏуэхуу зы teknik lise жаӏэ, университетым ещхьу мо teknik okulым, абы bilgisayar, PC, компьютер бөлүмым сри ар сэ си ӏуэхуу апхуэдэу абы сыщолажьэ. Мыбы сыкъэкӏуа нэужь, ищтэ электроинженерми а компьютер инженерыр теслъхьэри абы ари къыдэсхауэ апхуэдэу мыбыкӏэ гиркӏэ абы дыщолажьэ. Хасэ ӏуэху, лъэпкъ ӏуэху щхьэкӏэ ищтэ мыбы дыкъэкӏуа нэужь, нэхъыбэм ищтэ Европэ щыӏэ хасэхэм дахэтащ. Мыбыкӏэ щыӏэ Европэ Федерасионым и тхьэмадэ къуэдзэу илъэсийкӏэ апхуэдэу сылэжьа нэужь, ищтэ и тхьэмадэу илъэситӏ и тхьэмадэуи апхуэдэу федерасионым и тхьэмадэуи сылэжьащ. Абы щыгъуэй Дунейпсо Адыгэ Хасэм сэри сыхэтащ. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ къуэдзэу апхуэдэу илъэситӏ, илъэсищэ абы хуэдэу дыщыта нэужь, Ныджы тӏэкӏуи а ӏуэхухэм нэхъ академикэу зыгуэрхэр едгъэкӏуэкӏыфыну пӏэрэ жытӏэу абы яужь дитщ. Хасэхэри, дэ ди Бремен хасэри ищтэ тӏэкӏу мо гъэщӏэгъуэну нэмыщӏу нэрыбгэхэм хъыджэбзхэм еттау, ныджы ахэм зрагъакӏуэ Бремен Адыгэ Хасэри, ауэ сыт щыгъуэ къытхуейхэми дадэӏэпыкъуу апхуэдэу идогъэкӏуэкӏ ныджыркӏэ. Зэзэмызэ ищтэ мыбыкӏэ къакӏуэ адыгэхэм дадэӏэпыкъуну, дагуэтыну апхуэдэу яужь дитщ ныджыркӏэ. Ныджыркӏэ жысӏэнур аращ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу, фэри мыпхуэдэ лэжьыгъэ дахэ евгъэкӏуэкӏуащ, хасэхэми тхьэмадэу теуващ, лэжьыгъэфӏ иужь фитащ. Тхьэразэ къыфхуэхъу, ди хьэщӏэ лъапӏэхэр. Нтӏэ, ди темэр, ныщхьэбэрей темэр гугъухэм ящыщ, согугъэ, ауэ фэ фи гупсысэм хэфлъхьэну ди гуапэ хъунт, дедэӏуэнт. Дэ ныщхьэбэрей темэр зэрыжытӏам глобализацэм и ефӏэкӏуэныгъэращ. Аращи, мыдей щӏэддзэнщ глобализацэм и мыхьэнэр сыт, сыт абым къыхикӏыр? Умит, уэ уи декӏэ щӏэддзэнщ, хуит пщӏым. Тхьэразэ къыпхухь. Иджы глобализацион, глобализацие жыпӏэмэ, интернетми сехьэри, сэ къызэрызгурыӏуэм хуэдиз си щхьэр игъэнщӏу къызжаӏэм, ауэ тӏэкӏу къэсӏуэтэнщ абы жаӏэр ухуеймэ. Нтӏанэ сэри си гупсысэр жысӏэжынщ. Цӏыхухэм къыщӏагъэкӏахэр, продукт жыхуаӏэр, абы къинэмыщӏа цӏыхухэм я гупсысэхэр, абы къинэмыщӏа культурхэр, зы къэмынэр дуней еплъыкӏэуэ зым зым иратуэ, зым зым ӏахыуэ, зым зым зыпаӏахыурэ, ар зыздэкӏуэ зы дуней, зы зэгухьэныгъэуэ ябж мыр. И зы лъэныкъуэкӏэ мыпхуэдэщ, адэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрми жыжьэуи гъунэгъуи мыхъууэ цӏыхуб цӏыхухэм, къэралыгъуэхэм зы къэмынэр зым зым гъунэгъу хъууэ, зым зым ӏуэху экономикэм елъытауэ, социальнэ елъытауэ ӏуэху зыпахыу зыдагуэшмэ, апхуэдэуи жаӏэ. Сытми абыкӏэ жаӏэм кӏэщӏу къикӏыр зы хъун щхьэкӏэ инри цӏыкӏури, жыжьэри гъунэгъури зыхэпщэн, зым зым нэхъ лъэӏэсыфын щхьэкӏэ а системэм глобализацие жаӏэу щытщ. Сэ укъызэбупщӏмэ, глобализациер хъарзынэу ӏэджэкӏэ файдэ тлъэгъуа къыщӏэкӏынщ, ауэ сэ си гупсысэмкӏэ глобализациер нэхъ зыгъэкӏуэтэн, нэхъ зыгъэӏун, нэхъ яужь зитынхэр хэт? Мыхэр нэхъыбэуэ фирмэшхуэхэр, капиталистышхуэхэр зезыхьэуэ, ахъшэшхуэхэр зезыхьэуэ, дунейхэм дэтхэнэ щӏыпӏэми фирмэ ӏуахыфу, капитал экспорт ящӏыфуэ. Ахэм я гупсысэ къыщӏагъэкӏар дэтхэнэ зыр абы и къыулъэпхъэщ культурэмкӏэ дунейм тепщэ хъуну аращ мыр. Ар нэхъ цӏыкӏу дыдэ дей, мис адыгейр ирехъу, адэ щхьэ плъыжь идоӏэ ахэр ирехъу. Дунейм дэнэми нэхъ тыншу кӏуэфӏын щхьэкӏэ, нэхъ тыншу я къыщӏагъэкӏахэр, я ящэнхэр, я капиталхэр абы хагъэзэгъэн щхьэкӏэ, абы къилъэпхъэща я культурэри абы тепщэ ящӏын щхьэкӏэ къагъэсэбэпуэ зы систэму солъытэ. Пэжым хуейм. Упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, мыхьэнэшымэ и мыхьэнэр къыдэвтащ. Итӏанэ абы иужь деплъынщ дэ ди хэку, дэ ди лъэпкъым дауэ и файдэ къикӏынурэ, дауэ сыт ӏеягъэ иӏэнуми, ар дауэ тхъумэн хуейр. Ауэ Артан, уэ уи декӏэ дыкӏуэнщ упщӏэ дыдэм, уэри жэуапым къыдэфтмэ. Мы глобализацион и мыхьэнэр сыт? Абым сыт къыхикӏыр уэ уи лъэтыкӏэм, уи гупсысэм елъытауэ жыпӏэмэ? Ди гуапэт. Иджы глобализацион жыхуэпӏэ ӏуэхум дэ дыхэту апхуэдэщ, дыхэту щыжысӏэкӏэ, мис дэнкӏэ дытетми, зы глобалу зы дуней къэхъуауэ апхуэдэщ. Япэщӏыкӏэ Глобализацион жыдоӏэри, мис тыркубзэкӏэ küreselleşme жаӏэ. Адыгэбзэкӏэ мыбы зы цӏэ фӏэтщын хуей хуэдэу къысщохъу дяпэкӏэ. Дунейпсо зыпыщӏэныгъэ сщӏэӏым екӏуми, апхуэдэ зыгуэрэ зэ дэр-дэру зыгуэрэ фӏэтщын хуей хуэдэу къысщохъу. Фӏэсщынухэр мыхэр нэхъыфӏу зыцӏыхухэм бзэ профессорхэм зыгуэрэ ящӏынс. Сэ сымыцӏыхуми сщӏэӏым, ауэ сэ си гупсысэкӏэ дунейпсо зыпыщӏэныгъэ хуэдэу къысщохъу мыр. Мыр küreselleşme, глобализацион жыхуаӏэ ӏуэхур ныджы мыст маддитху иӏэ хуэдэу апхуэдэс мыстыр. Экономи, культурал, технологи, сыяси, мыст политикэ жыхуаӏэр, социал жыхуаӏэр апхуэдэу йокӏуэкӏ мыхэр. Мыбы нэхъ дызытепсэлъыхьынур, дэ ди лъэпкъым теухуауэ нэхъ дызытепсэлъыхьынур сэркӏэ культурал, культурым теухуауэ глобализационымрэ мыстым, технологием теухуауэ глобализационыра хуэдэу къысщохъу. Итӏанэ, ахьей, политикэм теухуауэ глобализационми дыхэтыфтэм, абы дыхыхьэтэм, абы зыдэтщӏыфтэм дэгъуэ хъунут. Культуралым теухуауэ глобализацион щыжытӏэкӏэ, мыбы ныджы япэхэм лӏот зыри диӏэтэкъым. Глобализационыр къэмыкӏуэ ипэ дэ ди адыгэ уэрэдхэм дедаӏуэт, ищтэ Тыркум щыӏэхэр тырку уэрэдым фӏэкӏа зыри ямыӏэу апхуэдэт. Культурал щыжыпӏэкӏэ гупсысыкӏэхэр нэмыщӏ лъэпкъхэр даурэ гупсысами, ахэр псори зыпрахыу ныджы адыгэ закъуэм теухуаӏым, Тыркуми мобы мыбыкӏэ проблемышхуэс, нэмыцэмкӏэи проблемышхуэс, глобализационым теухуауэ нэмыцэбзэр хыдогуэ жари апхуэдэу къащтэ. Итӏанэ глобализационым теухуауэ фильмхэр, тхыдэхэр, мыхэр псори абы къещтэ сэркӏэ. Ау нэхъыбэ дыдэ мы Баты жыхуэтӏэр, Баты абыкӏэ щыӏэ лъэпкъхэр, Европэм щыӏэ лъэпкъхэм мыхэм доминанту апхуэдэу тӏэкӏу къыттракъузэ хуэдэу къысщохъу глобализационыр. Езыхэм я культурыр нэхъ текӏуауэ, езыхэм я культурым тету, нэхъыбэр езыхэм я культурыр, культур империализм жытӏэфынс мыбыкӏэ пэжыр ухуеймэ. Итӏанэ нэмыщӏ глобализационым жыхуэсӏам хуэдэу технологии глобализацион щыӏэси, технологиер дэркӏэ хуабжьу къимэт иӏэу интернетыр, ищтэ мис социал медиа жыхуаӏэр, мис дэ ныджы нэтыным диту псоми дылъэӏэсыфмэ, мы глобализационым къытхуихьа зыгуэрэ хуэдэу къысщохъу. Мыхэр нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу дэ ди лъэпкъ закъуэраӏым, адрей лъэпкъхэри псори мыбы ӏэмалыншэу хэтыну апхуэдэхэс. Яни жысӏэнур араси, глобализационыр зы лъэпкъыраӏым, дунейм псоми къылъэӏэсауэ, дунейм псоми я псэукӏэр зэрихъуэкӏауэ апхуэдэу зы термси, сэ зэ дахэ жысӏэжынси, дунейпсо зыпыщӏэныгъэ зыфӏэтща мы мыстым мо зысхъумэнщ жыпӏэну ӏэмал иӏэкъым. Мыбы ухэтын фӏэкӏа ӏэмалыншэу дыкъигъэнауэ апхуэдэу зы мыст. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ, Тхьэ къыпхуэхъу. Сэ куэдкэ си щхьэр згъэкӏыжурэ къэслъыхъуат адыгэбзэкӏэ дауэ жызыӏэжын мы псалъэр. Аращи, фэ дахэ дыдэу мис къыжыфӏэжащ. Дунейпсо зэпыщӏэныгъэ. Ара? Ар апхуэдэу къикӏыу къыщӏэкӏынщ. Тэмэм, упсэу, арэзы къыпхуэхъу. Адэкӏэ нэгъуэщӏ упщӏэ сиӏэщ абым теухуауэ. Вот дунейпсо зэпыщӏэныгъэр, глобализациер ди лъэпкъым, нэмыщӏ лъэпкъхэм яхуэдэу мыбым и лъэӏуэсу щытщ. Хэлӏыфӏыхьыныгъэ ин иӏулӏэщ. Хэкуми диаспорэми дэ ди адыгэ лъэпкъыр псоми хуэдэу щӏэблэщӏэхэм и хьэлъэщ а глобализацэм. Дауэ къыфщыхъурэ глобализационым къыхэкӏыу дэ ди жылагъуэм зэрыхэхар? И файдэр сыт къикӏыр абы? Умит, уэ уи декӏэ щӏэддзэнщ. И файдэхэр иджы къэдбжынур? Yani мы И фай- мы файдэм лъэпкъым мы къинэмыщӏа зэран щӏалэгъуалэхэм щыӏэмэ, ар жытӏэфыну. Хьэури ар тӏанэ адрей упщӏэм Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ мо мы глобализационым дэ ди щӏэблэм, ди щӏэблэщӏэхэм и лъэӏэсу щытщ. Yani нэмыщӏ нэхъ балигъхэри лъыӏуос, ауэ нэхъ щӏалэхэр абыхэм нэхъ, дауэ жысӏэн, нэхъ къащтэ, нэхъ ялъагъу, нэхъ я я псэунэм, я псэукӏэм хохьэ нэхъыбэу, ара? Дуней псом Пэжщ. зэпыщӏауэ зэрыщытащ. Ар ди щӏэблэхэм дауэ нэхъ къагъэсэбэпыпрэ? Сыт ящӏыфыну хуей абым щхьэкӏэ? Абыхэм я адыгагъэр ямыгъэкӏуэду, ауэ глобализационым хыхьэу дапхуэдэу щытыну хуей? Фэ фи гупсысэм елъытауэ жыфӏэ. Ныджы сэ къуажэм дыкъыщыдэкӏам Автобускӏэ дыкъэкӏуат Истамбул. Кӏэщӏу зыгуэрэ нывжесӏэнщ. Автобускӏэ дыкъэкӏуат, ауэ еплӏанэрэ классым щӏэс сэ. Урысыбзэкӏэ карткэ жаӏэ, харита жыдоӏэ, map жыдоӏэ инглызыбзэкӏэ. Ахэр ахьей деплъащ, деджащ, ауэ дэ дэ ди псы ӏуфэр мис Эртан ещӏэж, псы псыежэх диӏэт хуабжьу. Дэ абдей дыхыхьэу десу ди гъащӏэр апхуэдэу блэкӏат а ди цӏыкӏущхьэри. А псыр псышхуэ жаӏэт дыдейхэм. Абы щыгъуэ а псыми дефэу щытат. Ныджы сеплът карткэм. Мыр мыр псышхуэмэ, Мармарэр сыт хуэдиз хъун? Акдениз жыхуэтӏэ Бахьр аль-Абьяд Мутавассит арапыбзэкӏэ жыпӏэмэ, Mediterranean ар дауэ хъун? Ocean, океанус жыхуэтӏэ, oceanыр сыт хуэдиз хъун жытӏэурэ, ахэм ӏэмал иӏэтэкъым демыгупсысыну. Щхьэж зыгуэрэкӏэ егупсысу къыщӏэкӏынт, ауэ ар адрейм жримыӏауэ къыщӏэкӏынт, езыр-езыру егупсысу къыщӏэкӏынт. Ауэ къуажэм дыдэкӏатэкъыми, абы нэхъ ин, дэ Азей жыхуэтӏэ, Пынарбаш жыхуэтӏэ къалэ цӏыкӏуми дыкӏуат, ауэ абы нэхъ ин псы тлъэгъуатэкъым дэ ди псым нэхърэ. Сытми, Истамбул дыкъэкӏуа нэужь, кхъухьхэмкӏэ автобусхэр ирагъэтӏысхьэри, адрей дырыщӏым дыкӏуащ. Сэ автобусым сикӏри, щӏымахуэти, кхъухьым и нэзым сыкӏуэри, а псышхуэм сеплъащ. Пу, сытым хуэдэу ин! Дэ ди къуажэпсыр зикӏщ абы дей. Иджы соплъри, Истамбулыр, Босфорыр дэтхэнэра жызоӏэ. Босфорыр мырамэ, жызори Хьэлиш лъэныкъуэм соплъри, Мыр сыту ин-тӏэ, Мармарэр дэнэ? Мармарэр мырамэ, Mediterraneanыр дэнэ? Mediterraneanыр мобдейрамэ, жызори нэхъ жыжьэу зыщӏыпӏэ согъэ, Oceanыр дэнэ жысӏэурэ. Жыхуэсӏэр ныджы абы щыгъуэ ди дыщӏэу хъуар къуажэм дэкӏауэ, къуажэм къыдыхьэжауэ, телевизион сыт щаӏэм, ахэм зыгуэрхэр къыдагъэщӏаӏым, къыдагъэлъэгъуатэкъым. Школым сыт къыдагъэлъэгъуа, мис карткэм, мис а харитэм сыт итми арат тщӏэр. Иджы глобализацие жыбори, а лъандэрэ мис илъэс блыщӏым йоблагъэ, а лъандэрэ илъэс хыщӏ жытӏэнщ дыгъэлеиным. Иджысту уоплъри, Ябаным щыӏэр мис технологиер апхуэдизу нэсаси, абдей къэхъуахэр къыщыхъу сыхьэтым, къыщыхъу дакъикъэм уолъагъуф. Араси, дэ къуажэм дыкъыщикӏым, ауэ ныджи нэхъ зыгуэрхэр зыщӏэми ебгъэлъытэу, ебгъапщэу щытмэ, бзэм теухуауэ, культурэм теухуауэ, дэ махуэлӏ псэуныгъэм теухуауэ ди проблемхэр депэщэщ пэтрэ, и зы лъэныкъуэкӏэ адэ здэщытым нэхърэ нэхъ жыжьэ дыдэм къыщыхъур цӏыхум зрегъэщэху, зрегъэщӏэф, хъыбархэр зрегъэщӏэф, хъыбар ирегъэхьэф, йопсэлъэф, йочэнджэщыф, сэ дэнэ сщӏэн наук жыдоӏэ, bilimsel жыдоӏэ, академикыуэ мэпсэлъэф. Абы джэуап къретыф, абы хэлъуэ и академикэ лэжьыгъэм лъабжьэ ищӏын зыгуэрхэр апхуэдэуэ. Технологием ауэ езым ӏэкӏэ имыубыду, нэкӏэ имылъагъууэ зрегъэщӏэфри, абы и лэжьыгъэм лъабжьэу егъэувыф. Араси, глобализейшэным псалъэм папщӏэ Америкэ къигъэунэхуауэ, къыщӏигъэкӏауэ зы ӏэмэпсымэ гъэщӏэгъуэныр абдей езым яхъумэну щытми, яхъумэжыфкъым. Зы лъэхъэнэ яхъумат ар, Японым къихъумат, Китайм ихъумат жыдоӏэ, жаӏэ сытми. Ауэ ныджы мыдей зыгуэрэ къыщӏэкӏмэ, аткӏэ нэхъ жыжьэ дыдэм занщӏэу ар нэгъэӏэсри, цӏыхум ар дау зэгъ хъуну, дау къигъэсэбэпыну, дау зрихьэнуми ар ирагъащӏэ. А лъэныкъуэмкӏэ уеплъмэ, хуабжьу зэгъщ. Сыт къэхъуми, сыт къэмыхъуми, ӏейми фӏыми, тынш дыдэу ар зыдогъэщӏэф. Мыткӏэ щӏалэгъуалэм жыпӏати, щӏалэгъуалэм апхуэдэ ӏуэхухэр нэхъ тыншу, нэхъ псынщӏэу зрегъащӏэри, ахэм и лъэныкъуэкӏэ нэхъри нэхъ зэгъ мэхъу. Ауэ ныджы мыдей зы проблеми жыдымыӏэу хъуну. А къэхъуу хъуар зы къэмынэр фӏыӏым. Жаӏэу хъуар зы къэмынэр, а хэлъу хъуар, а дылъагъуну хъуар зы къэмынэр хъуӏым. Апхуэдизу мыхъумыщӏэхэр, фейцейхэр, пцӏыхэр, сытхэри халъхьэри, цӏыхум и щэнри, и хьэлри зрехъуэкӏыф. Мыр къэралыми пэувуэ мыр езгъэлъагъункъым сэ си цӏыхубэм. Унагъуэми а щӏалэгъуалэм пэувмэ, мыр сэ си щӏалэм, сэ си хъыджэбзым езгъэлъагъункъым жиӏэфкъым. Ар езым зыхуейм хуэдэу къыхехри, фӏым ирихьэлӏэмэ, фӏы дыдэу къегъэзэгъ, егъэгъэсэбэп. ӏейм ирихьэлӏэмэ, уэрей упэмылъэщыну, ар нэхъри нэхъ ӏей мэхъу. А лъэныкъуэри дыщымыгъупщэуэ и фӏыгъэмкӏэ деӏэу щытмэ, глобализацияным хуабжьу, глобализационым хуабжьу цӏыхухэр, цӏыхубэхэр, къэралыгъуэхэр, къэхъуахэр хуабжьу зыпэгъунэгъу ещӏ. Мис уӏэбэн хуэдэуэ нобэ узыхуей информациер, нобэ узыхуей ӏэмэпсымэр телефонкӏэ, интернеткӏэ заказ иботри сипариш жыбоӏэ, занщӏэу къыбогъэхьыф. Хуабжьу зэгъщ. Абы къинэмыщӏа уэ бзэкӏэ, культуркӏэ, хабзэкӏэ, зыгуэрэкӏэ узыкӏэлъымыкӏуэмэ, проблем уиӏэмэ, мис дэ ди адыгэхэм яӏэси, абы елъытауи зыгуэрэ зэбгъэщӏэну хуеймэ, зыгуэрэ угъэунэхун хуеймэ, зыгуэрэ ебгъэщӏэну хуеймэ, мыр хуабжьу зэгъыуэ къэбгъэсэбэпыфынущ. Араси, глобализейшн жыпӏэмэ, занщӏэу технологиер дигу къокӏ. Ауэ мыр ар зыраӏым. Глобализейшн жыпӏэмэ, мис нетӏэ зыхуэсӏам хуэдэу, мыхъумыщӏэу зы жэкет къыщӏигъэкӏамэ, ар тынш дыдэу и рекламэр ищӏыуэ ещэф. Ар нэхъ къару зимыӏэ экономихэр, нэхъ лъэщ мыхъуа къэралыгъуэхэм зы къэмынэ зыгуэрэурэ хопщхьэ. Ар щыхэпщхьэм дей и ӏэмэпсымэр ищэн къинэмыщӏа и культурри абы тепщэ ещӏ. Ар империализмыр къыщыкӏуэм жей и ахъшэраӏым къыздихьыр, и культурри къехьри, ари тепщэ къыпхуещӏ жыхуиӏам хуэдэуэ, а глобализейшэным япэ классик империализм жыхуэтӏэм фирмэхэм къэралри дэӏэпыкъурэ и капиталыр игъакӏуэурэ а зыдэкӏуа къэралыгъуэр иунэщӏт. Ар абы и файдэр и нэхъыбэр езым хихт. Ныджы глобализейшэным нэхъ ищӏар капиталыр ихьми имыхьми езым и культурымкӏэ, езым и къарумкӏэ нэхъ къарууншэм, нэхъ хузэфӏэкӏ зимыӏэм, нэхъ мис мыпхуэдэхэр щхьэкӏэ хуэмыхухэр нэхъри нэхъ тепщэуэ абы толъадэ. Араси, зыхъумэжын щхьэкӏэ, ар къагъэсэбэпын щхьэкӏэ, мыпхуэдэу тепщэ йомыгъэщӏын щхьэкӏэ нэхъ инхэм, нэхъ культурышхуэхэм, нэхъ бзэшхуэхэм, нэхъ экономишхуэхэм, а глобализацием къиулъэпхъэща технологиер уэри зепхьэфынкӏэ ухуитщ. Абы щхьа уи жыӏэкӏэу щӏалэгъуалэр хуабжьу ӏэрыхуэщ абы щхьа. Зэрыӏэрыхуэр мис сабий цӏыкӏум ӏэщӏэплъхьа нэужь зы телефон, зы компьютер, дэ къыдгурымыӏуэ ӏэджэр езым хуабжьу кӏэщӏ дыдэу зрегъэщӏэф. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэр хуэдэ, дэ ныбжьым хуэдэ, езым нэхърэ нэхъыжьхэм зыкъомрэ и щхьэр нэгъуэщӏ зыгуэрхэмкӏэ игъэлэжьащ, иригъэзэшащ, абы теухуауэ ӏэджэ зригъэщӏаси, щӏэрыщӏэу къыщӏэкӏам и щхьэр псынщӏэ дыдэу хуэкӏуэу щыткъым. Абы щхьа щӏалэгъуалэхэр мис абы глобализейшыным и файдэр езым и лъэпкъымкӏэ, езым и щхьэмкӏэ, езым и бзэмкӏэ, езым и культурэмкӏэ къигъэсэбэпынкӏэ нэхъри нэхъ хуитщ, нэхъри нэхъ ӏэрыхуэщ. Жысӏэу аращ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу, дахэ дыдэу жыпӏащ. Артани, а упщӏэ дыдэр, мо щӏалэгъуалэхэм, мы дунейпсо зэпыщӏэныгъэр, зэпыщӏэ, дауэ жысӏа, зэпыщӏэныгъэ. Зэпыщӏэныгъэр. Зэпыщӏэныгъэ, глобализацием. Абыхэм я псэуныгъэ хихьу щытщ. Ауэ дауэ я адыгагъэ, адыгэ щытыкӏэр яхъумэну? Глобализацэм хыхьэу, ауэ я цӏыхугъ, я цӏыху, адыгэ цӏыхуныгъэ ямыгъэкӏуэду дапхуэдэу щытын хуейр? Дауэ феплърэ? Иджы нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу глобализацэм мыст параграф куэд иӏэс абы теухуауэ. Япэщӏыкӏэ тӏэкӏунитӏэ мо экономием теухуауэ къагъэсэбэпыфыну ӏэмал зэраӏэр яцӏыхун хуейщ пэжыпэ ухуеймэ. Иджы дэ ди щӏалэхэм зэзэмызэ соплъри, езыхэр зэджа ӏуэхум темыту нэмыщӏ ӏуэхухэр глобализацэм теухуауэ, мис чын жыдоӏэ, чыным зыгуэрэ ирагъэщӏ, интернет щӏыкӏэ мыткӏэ ящэу апхуэдэу мыхэр. Мыхэм егупсысхэм гъуэгу ягъэлъагъун хуейщ япэщӏыкӏэ. Ахъшэншэу зыри хъуӏым. Пэжыпэ ухуеймэ. Итӏанэ, глобализацэ жыхуэтӏэ ӏуэхум теухуауэ дэ музик зыщӏ, театр зыщӏ, тхыдэ зытх, итӏанэ мыпхуэдэ ӏуэхухэм теухуауэ лажьэхэм нэхъ глобалу, нэхъ ину, нэхъ дуней псом псоми ирагъэлъагъуфыну, я мыстхэр яугуэшыфыну а ӏэмалыр яӏэщ. Итӏанэ, контакт жыдоӏэ, мис хэкум щыӏэри, Европэ щыӏэри, Тыркум щыӏэри, WhatsApp-кӏэ, Facebook-кӏэ, аткӏэ-мыткӏэ, мо социал медиамкӏэ занщӏэу зыпрапхэф псори. Упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, жыӏэ. Абде кӏэщӏу зыгуэрэ мыс сщӏыжынси. Тӏэкӏунитӏэ зыпича хуэдэу къысщыхъуати, аращ. Япэ дыдэ ирагъэщынур пэжыр ухуеймэ, адыгагъэр зрагъэцӏыхун щхьэкӏэ, я бзэм теухуауэ, бзэмкӏэ псэлъэну япэ дыдэ яужь ихьэн хуейщ мыхэр. Абы яужь ихьэн щхьэкӏэ Сэ слъэгъуащ мы илъэсипщӏ ипэ дэ ди щӏалэхэр хэкум зэ сшат. Абы ипэ адыгэбзэр дэнэ дыщыхуеинур, лӏо етщӏэнур, жысӏэ ди щӏалэхэм абы адыгэбзэкӏэ фӏэкӏа зэрымыпсалъэу ялъэгъуа нэужь адыгэбзэ зрагъэщӏэну хуежьат. Иджы тӏэкӏу зикӏ мыхъуми псори къамыпсэлъыфми, зикӏ мыхъуми мэпсэлъэф. Абы щхьэкӏэ Мы зыпыщӏэныр, адыгагъэр, адыгэбзэр нэхъ ипэ ирагъэщын щхьэкӏэ япэщӏыкӏэ хэкур ялъагъун хуейщ. Мы щӏалэгъуалэхэм абыкӏэ гъэкӏуэну, абыкӏэ зыпращӏэну, абыкӏэ ныбжьэгъухэр къагъуэтыну, ахэр а гъуэгур едгъэлъагъун хуейщ хуэдэу къысщохъу сэ. Хъарзынэ, захуэщ, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нэтыным еплъахэм, еплъхэм зыгуэр къатхащ, сеплъынщ. Щынай Гъуртепе Мырджан iyi akşamlar фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Хьэлбад Мухьэррэм Байкал ари сэлам гуапэ фызох. Жанак Мехмет Риза фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ къитхащ. Халит Бакал Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ари апхуэдэу къитащ. Ютубми Анзор Мизэхэ. Тыркум къэбэрдей адыгэу дапщэ щыпсэурэ? Апхуэдэу упщӏэ иритащ, ауэ ар дэ ди темэм и хьэлӏэу къыщӏэкӏынэм, ауэ апхуэдэу жэуап еттын. Куэд. Дэнэ щыӏэми адыгэхэр ди куэдщ, ауэ Тыркум. Мелуан дапщэ диӏэрэ? Сэ сыпсэлъэн, Эртан, уэ жыпӏэн. Уэ нэхъыфӏу пцӏыхун сэ. Ныги дэ ди хабзэмкӏэ Тыркум и къанун жыдоӏэ, закон жыдоӏэ, хабзэмкӏэ адыгэр къабжыныр хабзэ. Ар апхуэдэу яужь уихьэмэ уагъэтӏыс щӏыпӏэ ущӏадзэу щытар. Икӏи тӏэкӏу хуит хъуащ жаӏэ щхьэкӏэ ари пэжым. Ауэ илъэс пщыкӏуплӏ япэ Европ парламентом комиссионым рапортеруэ Томас Хаммерберг жери зыгуэрым яужь къихьати мыдей абы къиулъэпхъуэщар мыбы Air Force Kara Kuvvet Genelkurmay жыхуиӏэр армэм армэм и тхьэмадэм и документхэм Армэра тхур щыри тхури плӏыри зы къэмынэр зэпхам и тхьэмадэм и документхэм миллионищрэ 1701,000 жери 3,750,000 жери къитхат. Илъэс пщыкӏуплӏым пщыкӏущ япи Думэн Хьэсан профессор мы ӏуэхухэм елъытауэ дунейм ехыжащ, Тхьэм и ахърэтыр нэху ищӏ, си унэкъуэщ щӏалэ мыбы къэкӏуауэ зы зы зыгуэрхэр къипщытэн щхьэкӏэ ӏуэху иӏэу къэкӏуат. Лӏот абы къипщытэнур 1172-хэм дей тюрк парламентом зыгуэрыр къэгубжьщ аби мыдей жиӏащ адыгэуэ миллионитху щыӏэс. Лӏо фӏэщ жыпӏэр, ахэм елъытауэ зыгуэрэ лӏо зы закон къыщӏэмыкӏынур жиӏэурэ апхуэдэу зы дауэ къиӏэтауэ щытати, ар Education Minister жери адыгэ пхъурылъхуу зы щӏалэт. Ар адэ Урысейм Москва парламентоми псалъэмакъ щыхъущ аби, ар пэж, мыпэж, кӏуэи къэпщытэ жари къагъэкӏуауэ щытати, иджы миллионибл жысӏэ щыӏэщ, миллионих жысӏэ щыӏэщ, ауэ мыхэр зы къэмынэр Къэбэрдейм, Абазэхэм, Абазэм, Шапсыгъым, Шэшэным, Дагъыстаным. Мыхэр мы перестройкэм япэ ахэм зы къэмынэм щхьэкӏэ черкес жытӏэт дэ, шеракес жытӏэти. Ахэр ныги Абхъазыр ягъэува нэужь, Абазэр гуэкӏащ, сэ дэнэ сщӏэн Шэшэныр нэгъуэщӏу ябж, Дагъыстаным адыгэу черкесу зибжыжым, осетин сыт. Сытми адыгэу забжыжыр нэхъ мащӏэу къэна. Арати, мыбы и бжыгъэр дэ зыгуэрэурэ хасэхэри щэхууэ яужь итащ, ауэ хунэдгъэсауэ щыткъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мис дэ ди къуажэ Эртани ещӏэ, 1137-щӏхэм дей къыдэкӏащ цӏыхум и нэхъыбэри, абы щыгъуэ къыдэкӏыу щӏидзэри, ди къуажэм зыри дэсыжым, здэкӏуар зы щӏыналъэ. Хэтыр Алмание кӏуащ, хэтыр Аустрие кӏуащ, хэтыр Истамбул кӏуащ, хэтыр Анкара кӏуащ. Мыхэр зы къэмынэр къапщытэуэ бжыгъэр къагъуэтыфкъым, гугъущ. Нтӏанэ здэкӏуахэм текъузэ къытхуащӏ, тепщэ къытхуащӏри, узэрыадыгэр жомыӏэ, жаӏэ, официально зыгуэрэ къеупщӏмэ, апхуэдэхэми щышынэ щыӏэщ, щыщымынэ щыӏэщ. Араси, мыр, мыр, мыр нывжесӏэмэ, абыкӏэ Тыркум исри тӏэкӏу къэфщӏэнкӏи хъунщ. Истамбул илъэс илъэс хиблы япэ минус плюс жаӏэ, яни мыр пэж дыдэкъым жаӏэуэ, миллион миллион бжыгъэкӏэ зы миллионрэ мин бжыгъэкӏэ мин мин щих, 600,000 рэ миллионрэ и зэхуаку Адыгэ, Дагъыстан, Шэшэн, Абазэ зы къэмынэр зыхэтуэ мэпсэу. Жари, ар быдэу ди фӏэщ дохъу дэ. Мыр Истамбул закъуэщ. Араси, Тыркум Къэбэрдейр сыт хуэдиз жыпӏэмэ, Къэбэрдей къуажэхэр зы къэмынэр къыхэтхынщ, ауэ Къэбэрдей хъуар зы къэмынэр нывжетӏыфынукъым. Нтӏэ, Къэбэрдей адыгэ, яни псори адыгэу ебжуращ. Нтӏэ, упсэу Тхьэр арэзы къыпхухъу. Нтӏэ, дэ ди темэм къыдгъэзэнщ мы Эртан зэрыжиӏар, жиӏар абым зы псалъэ жысӏэну сыхуейт, зы упщӏэри мы щӏалэгъуалэхэр хэкум дэфшам щыгъуэ адыгэбзэкӏэ зрагъэщӏу, зрагъэщӏэну апхуэдэу къэушащ абыхэм я гупсысэр. Араӏэ? Нтӏэ, глобализацэми ӏэмэпсымэ куэд иӏэщ, технологие, технологие, технологие жыпӏэми, ари сэбэпу, къэдгъэсэбэпыну хуэдэу щытщ. Араӏэ? Дауэ феплърэ, мы ӏэмэпсымэхэр, мы технологие ӏэмэпсымэхэм дэ дгъэсэбэпыфыну пӏэрэ? Уеплъу щытмэ, ди Ди адыгэ лъэпкъыр хэкуми щыпсэуи, щыпсэуим, диаспорэм хэхэсым щыпсэуи зэгухьауэ щытсым мы дуней псом, ара? Ауэ мы технологиер дэ ди лъэпкъым и сэбэп дауэ зэрытщӏыфынур? Гупсысэм ар зэпыщӏэтэмэ, Эртан, уи декӏэ щӏэддзэнщ. Ныджы технологие жыхуэтӏэр зы анекдоти жысӏэну сфӏэфӏщ мыбдей. Мо глобализационыр дэ ди дейкӏэ къыщежьам теухуауэ. Ди къуажэхэм зэ уеплъымэ, глобализационыр къыщыхъуар, глобализационым дыщыхыхьар, пэжыр ухуеймэ, мыстыр телевизионыр къуажэхэм къэкӏуа нэужь, электрикыр къуажэхэм къэкӏуа нэужь. Абы ипэ дэ адыгэбзэ фӏэкӏа зыри дымыпсэлъэфу, дымыпсалъэу апхуэдэт. Глобализацион жыхуэтӏэ телевизионыр къэкӏуа нэужь, ди къуажэ дэсхэр ныджырей цӏыкӏухэм соплъри, япэ щӏыкӏэ адыгэбзэ зыхащӏыкӏми, япэ щӏыкӏэ тыркубзэкӏэ псалъэу апхуэдэу щӏадзэ. Глобализационыр абы къыхэкӏащ. Мы зы уэршэрхэр диӏэт, сщӏэӏым, къуажэм уэршэр зэхуэсхэр щыӏэти, а уэршэрхэм ди хъыджэбзхэм загъэ Истамбул тыркучэ зрахьэну яужь къыщихьаращ глобализационыр къыщыкӏуар. Итӏанэ зы анекдот щыӏэси, тыркубзэ зыцӏыхухэм нэхъыфӏу ящӏэнщ. Мо мыбдей фыгъэтӏыси тӏэкӏу федзакъэ жаӏэнумэ, Şuraya bir oturun da birazcık ekmek ısırın жаӏэу загъэмысту къыщежьаращ. Тӏэкӏунитӏэ мыхэм дыгушыӏэну апхуэдэу ахэри диӏащ, пэжыр ухуеймэ, къыщежьахэм теухуауэ. Ныджы материал жыхуэтӏэр япэ дыдэ материалу ди къуажэхэм къыдыхьар телевизионыращ, зыхэзкъутари телевизионхэращ. Ауэ ныджы мыбы ӏэмал иӏэкъым, мыбы упрыпкӏэну, аткӏэ-мыткӏэ зыбгъэзэну зыри. Материалхэм и нэхъ мыстыр интернетыращ зетхьэр. Интернет щӏыкӏэ зэпхыныр нэхъ интенсиву, нэхъ, дауэрэ жаӏэрэ, нэхъ гупхэр адыгэбзэм тегъэгушхуэну нэхъ материал нэхъыфӏхэр зыхуэтхьэсын хуей хуэдэу къысщохъу. Мыхэм и нэхъыфӏ дыдэри мыращ. Сэ мис зы махуэ тӏощӏ лъандэрэ хэкум кӏуэу къэзыкӏухь gezgin жыдоӏэ, къэзыкӏухь щӏалэгъуалэ щыӏэщ Тыркум икӏыу къэзыкӏухьхэм. Ахэм я видеохэм деплъу щӏэддзащ дэ. Мыхэм дэ ди хэкур къыщагъэлъагъукӏэ хуабжьу дигу ирихьу щӏэддзащ. Ауэ дэ ди адыгэхэм а урамхэр нэхъыфӏу зыцӏыхухэм мыпхуэдэ ӏуэхум зикӏ хыхьахэкъым. Мыхэр дэ дагъэлъэгъуакъым. Пэжщ, ныджы езыхэм махуэ къэс ялъагъур адрей-мыдрейхэми гъэщӏэгъуэн къащыхъункъым, жаӏэ. Ауэ дэ ди хэкум и дахагъэхэр сытхэр ягъэлъагъун щхьэкӏэ TikTok жаӏэ, мыст жаӏэ, адрей-мыдрейхэмкӏэ мыхэр нэхъыбэурэ къагъэлъагъун хуейщ. Мыхъумыщӏэраӏым, дахагъэхэр нэхъыбэу къагъэлъагъун хуейщ. Мы дахагъэхэр къыщагъэлъагъукӏэ, мо Жапония кӏуа цӏыхум зэреплъхэм хуэдэу хэкум кӏуа, мис ӏуащхьэмахуэр къэзгъэлъагъу TikTok-хэм нэхъыбэ еплъын хуэдэу къысщохъу. Кӏэщӏу видеохэр, кӏэщӏу музыкхэр, кӏэщӏу мыпхуэдэ зыгуэрхэр нэхъыбэу утыку къралъхьэмэ, диаспорэм игу ирихьынур мыра хуэдэу къысщохъу сэ. Уи макъыр къакӏуэ. А, упсэу Тхьэразэ къыпхуэхъу, нтӏэ, щэхут. Пэжщ, пэж дыдэ жыпӏащ, Тхьэразэ къыпхуэхъу, нтӏэ, иджыпсту а технологиери къэдгъэсэбэпыфынущ, дэнэ щыӏэми, длъэӏэсу дыщытщ, мо интернет медиари жыпӏэмэ, ари иӏэщ. Ауэ мо щхьэхуэу адыгэм, адыгэ лъэпкъым хуэзауэ зыгуэрэ диӏэну хуей пӏэрэ? Мо адыгэбзэр иригъащӏэу, иригъаджэу, мыщӏэхэм, зэмыщӏэ, ямыщӏэ бзэм ямыщӏэм адыгэбзэр зригъэщӏэну, нтӏанэ программэ, аппликацион диӏэу щытмэ. Апхуэдэу нэхъ къару диӏэу щыту пӏэрэ? Умит, уэ удекӏэ тщӏэзэнщ абым къыджепӏэтэмэ. Тӏэкӏу зыпыуат, ныджыри упщӏэр ныджыри зэ жыпӏэжын? Хьа, упщӏэр жысӏар ӏэмэпсымэхэм Эртан жиӏащ мо социал медиа, интернетри къыдогъэсэбэп, ауэ зэхэпхрэ си макъыр? Къакӏуэрэ? Хьа, зэхызох, зэхызох. Тэмам, ныджы къокӏуэ. Иджыри зэ жысӏэн, Эртан къыджиӏар интернетыр къыдогъэсэбэп, мис социал медиари ари сэбэпу, яни файдэ къикӏыу щытщ дэ ди лъэпкъым. Ауэ ар ди лъэпкъым ирикъурэ, хьэмэрэ нэгъуэщӏ программэхэр диӏэну хуей, аппликацион, мо адыгэбзэ иригъаджэу, хабзэр имыгъэкӏуэду, ди культурэм ихъумэу зыгуэрэ диӏэну хуейуэ пӏэрэ? Дауэ феплърэ абым? Ныджы мы ӏуэхухэр зы къэмынэр япэ изгъэщыныр чэзуурэ утхыуэ щытмэ, цӏыхум япэ дыдэ япэ иригъэщынур и ныбэр дауэ из ищӏынуэ, и унагъуэр, езыр дауэ, и гъащӏэр дауэ къихьыну, дауэ игъэлэжьэну, дауэ, дауэ псэуну. Абы къикӏыр япэ дыдэ цӏыхур экономик лъэныкъуэкӏэ и проблемхэр зэфӏихауэ проблем имыӏэн хуейщ. Пщэдей си ӏуэхум сыкъыхагъэкӏыжыну. Зы мазэ нэужьым сэ лэжьыгъэ сыгъуэтыфыну. Ауэ зыщӏыпӏэ зы ӏэнатӏэ ӏутмэ, мыткӏэ Тыркум фирмэ цӏыкӏу иӏэмэ, зыщӏыпӏэ зы ӏуэху иӏэмэ, ар пщэдей си ахъшэ къыхэкӏыфыну пӏэрэ? Инвест сщӏар къэзхьыжыфыну пӏэрэ? Илъэсым и кӏэр нэзгъэсыфыну пӏэрэ? Жиӏэу бэлэрыгъауэ зы гупсысэ иӏэмэ, и бзэр, и хабзэр япэ иригъэщыфынкъым нэхъыбэурэ. Ми ар езыгъэщ щыӏэщ, тхьэразэ къыхухъу апхуэдэу милитануэ ахэм а ӏуэхухэм яужь ит щыӏэщ, ауэ цӏыхубэм и нэхъыбэр япэ и гъащӏэр тыншыуэ дауэ ихьыну абы йоплъ. Ар апхуэдэу щыхъум, уэ ди бзэр, ди хабзэр, дызиӏисыр, ди зэпэщӏэныгъэ цӏыхуныгъэ жыхуэпӏэр, ахэр етӏуанэ, ещанэ, еплӏанэу къонэ, къокӏуэ. Араси, мыхэр зэпхари уздэпсэу къэралыгъуэр, Урысей ирехъу, Тырку ирехъу, Иордание ирехъу, Америкэ ирехъу, абы и системэм тэмаму пыщӏауэ щытщ. Абы и системэм езым и цӏыхубэм, и цӏыхум, уадыгэми, укуртми, уарапми, утыркуми, уамериканми, сытми, абы и тыншыгъэм елъытауэ зы ленэ, зы критер нэхъыбэ имыгъувамэ, аткӏэ сыт щыгъуэми я гъащӏэм елъытауэ бэлэрыгъауэ шынагъуэ иӏэу щытщ. А шынагъэр уиӏэхукӏэ уи бзэр, уи хабзэр, уи жыӏэкӏэ уи зэпэщ цӏыхуныгъэ, кимлик жыхуэтӏэр япэ дыдэ абы егупсысу щыткъым. Ауэ ахэм елъытауэ сыт щыгъуэми проблемым хэтщ. Ауэ проблемхэм и нэхъыбэ дыдэр япэ и гъащӏэращ. Араси мыр зыщыдмыгъэгъупщэуэ ӏуэхум деплъмэ, нэхъ пэжуэ ӏэмал дгъуэтыну си гугъэщ. Япэ мыр къыхэзгъэщмэ сфӏэфӏт. Араси мис Тыркум допсэу, Эртан Алманием щыӏэси, зы нетӏэ зэрыжысӏахэм елъытауэ щапхъэ дэгъуэщ. Абдей апхуэдэу проблемышхуэ яӏэм абы елъытауэ. Мыдей фирмэшхуэ зиӏэхэм нэгъунэ, кӏэрыкӏ лэжьакӏуэ зы ӏэнатӏэ зыӏыгъым, фирмэшхуэ зыгъэлажьэхэм нэгъунэ мыбы мы илъэсым и кӏэр къэсхьыфыну пӏэрэ? Дауэ мы ӏуэхум и кӏэр къэсхьыфыну? Жари бэлэрыгъауэ я гъащӏэр яхь. Араси, апхуэдэу щыхъум, уэ уи лъэпкъыр, уэ уи узиӏисыр, уэ уи бзэр, уэ уи хабзэр, уэ уи проблемхэм япэ дыдэ ищу щыткъым. Ар пэтрэ ахэр япэ дыдэ изгъэщынур, япэ дыдэ иримыгъэщми, ахэр цӏыхубэм и щхьэм изыхьэныр, и гъащӏэм мыр и зы ӏыхьэу ябжынуэ зы зыхэпщэныгъэ зыщӏынур организациехэращ. Мыр нэгъуэщӏ зыгуэрхэр щӏыпӏэхэм дей дыщыпсалъэм жысӏауэ сощӏэжри, мыпхуэдэу организацие уимыӏэмэ, цӏыхур нэхъ тыншуэ и закъуэ къанэмэ, нэхъ тыншуэ хошэпсыхь. У хэку дыдэм, уи хэку дыдэм уисми, мис дэ иджы Адыгейм, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэшей-Черкесым бзэм, хабзэм елъытауэ проблем яӏэм жытӏэмэ, пцӏыс. Дэри докӏэ зыхыдох, ахэм нэгъунэ яӏэс. Уи хэку, уи хэку дыдэм уи, уис пэтрэ апхуэдэ проблем ущиӏэкӏэ, дэр хуэдэ диаспорэм исхэм нэхъри нэхъ инуэ а проблемыр. Мис дэ долъагъу. Сэ адыгэбзэр сщыгъупщэжри зэзгъэщӏэжащ. Сэ си щӏэблэм иджысту ищӏэм, щыцӏыкӏум едгъэщӏати, школым зэрыкӏуэр щогъупщэж. Мис Эртан екӏууэ зы щапхъэ къихьащ абдей. Екӏууэ, ау абы къригъэкӏа икӏэр, къригъэкӏа sonuç жыдоӏэ а икӏэр, сэ апхуэдэу, апхуэдэӏым, нэгъуэщӏ зыгуэрэкӏэ изопх ар. Абы езы, ари тӏэкӏу дэкӏмэ жысӏэнущ. Ауэ цӏыхур Дэнэ нэмысами, и адэр, и анэр, и гъунагъуэр сыткӏэ, сыт хуэдизкӏэ адыгэ мыхъуми, езым зыгуэрэкӏэ хуэмныкъуэуэ, адыгагъэм елъытауэ зыгуэрэр зригъэщӏэныр гугъущ. Мис абы изопх сэ ар. Нэгъуэщӏ зыгуэрэурэ изопх мы щӏэдзакӏэ абы нэзгъэсын сӏуэхур. Япэ жысӏэнкӏэ сщыгъупщат мыр. Куэдым, куэдым жаӏэ, адыгэбзэр и унагъуэм щызрегъащӏэ жари. Пэжщ, и унагъуэм дей къыщыщӏэдзэнщ ар. Ауэ и унагъуэм имыщӏэмэ, и унагъуэм нимыгъэсмэ, школым нэсын, телевизорым нэсын, уэрамым нэсын, цӏыхур зыпӏыр щыуэ плӏыуэ зыщхьэщокӏ. Япэ унагъуэ, тӏанэ школыр, тӏанэ уэрамыр. Уэрам жыхуэсӏэм ӏуэхур сытри хохьэ. Уэрам къикӏыр ар щыщӏалэгъуалэм щыцӏыкӏухэращ. Абы адэкӏэ ин хъуа нэужь, ӏуэхум дэлъым хыхьа нэужь, абы къипсэлъ бзэращ, абы илъэгъуа хабзэращ цӏыхур зыпӏыр, къэхъуа щыхъур. Аращи, унагъуэ закъуэкӏэ бзэр зэбгъэщӏэфынукъым. Бзэр зомыгъащӏэми, Уэ уи культурэр, уи цӏэ, узиӏисыр, ухэтми, ар хэшыпсыхьыну аращ. Уи хабзэр сытыр зыкъэмыныр. Ауэ ар унагъуэм къинэмыщӏа зэрыхъун хуейр pozitif ayrımcılık жыдоӏэ дэ тыркубзэкӏэ. Адыгэбзэкӏэ дауэ жытӏэн ар? Позитив зыхэдзыныгъэ. Мыр къэралхэм, дэтхэнэ мис Тыркум ирехъу, Иорданым ирехъу, диаспорэ щыӏэ ди лъэпкъэгъухэм здэщыӏэхэм я къэралыгъуэхэм ӏуэху ящӏэуэ зыгуэрэурэ мы проблемыр зэфӏамыхмэ, дэ езым дэ ди организациехэм, дэ езы дэ ди унагъуэхэм ӏуэхур тӏэкӏунитӏэ, ассимиляциер тӏэкӏунитӏэ дгъэкӏыхьыну аращ. Мыдей глобализациер Технологиер дауэ къэдгъэсэбэпыну? Мис уэ уи пщӏэ, уи упщӏэм сыкъакӏуэмэ. Ар нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу и закъуэпцӏий щхьэпэ.